kann. Tule kiiremmin. Laita, ota. Tule kiiremmin. Jaa! Võtan igast sordist ühe pusiidipurgi. Saad sa näha, mis otuk, aga siider vaata, võtan sedagi ka rohkem non-alkohol. Kõrvi siister non-alkohol. Võta, see ei tule seda. Kõrvi siia lööb tuli. Vase! Hakkame mängima! Ei joo. Kulu pari aalas, aga vastu ei ole. Kulu pool pari aalas, aga vastu ei ole. Nagu näin. Ma ei saa hommikud. Ei saa näe. See poova! Ma ei saa näe. Aga ma sööda sinne, siis mene sinne, siis saab ära. Kus on äär vasta, aga ta lähetab äär ja tüles kõrjad. No nüüd, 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 nüüd! Tõsta üle! Tõsta üle tema! Noh, see! Aga tõhke nalja seal, poisid! See teeske on Ja kõrva tagant. Mida ei hakka. Löö ise! Ise! Poistile! Ilu! Noh! Hardi landa! Telefon tegi täpselt ära. Come on, vära! Come on! Äkki veel üks! Mine! Siin!